Kardom don marli, puthot ako nanglitum ha second episode along kadokave sitame welcome lo. Pen kadokave sitame kardom pachilo don marli. Non ilitum vangbom vangbom pen non kadokave dak Dibrugarh nanglelo, lake welcome to Dibrugarh. Lalo don marli, non ilitum dak Dibrugarh nanglutbomlo. Lapen kadokave ilitum doi pen kevang arve jangpik an don marli, kadokave hidi join tame lang dopik angselo. Kadokave la ilitum doi pen kevang lapu la Nagaon pen nangkelut an thoi, Kaziranga pen thoi arve jangpik jangpet pusi kadokave ekdom langthepikpik an don marli, yo hidi jo kadokave sitame don marli. Lapen la non nangtum langbom labang second episode lo don marli. Lapen don marli, nangtum jongsi first episode abang lang mate part 1 lang pulote nangtum ladak link description along dolo, link description along check dak kadokave nangtum theklongpo. Neli first episode abang la don marli, Diphu to Sibsagar alongsi neli pejutdetlo. Bonsitame la ding oji pu pen mathasi neli episode thakpon daklo. Non la nanglitum non langbom labang second episode lo don marli. Non abangke nelitum dak Dibrugarh nanglutbomlo lapen ajok non abang neli nangtum aphan isi neli ajir dingklui pen neli dream mate neli akemang ke lalo don marli, dak Bogibeel adolong langdamji pu pen pini ke neli finally mane isi kechun ason lo don marli, lasi pini ke daksi neli nangpaklangpo don marli. Lasi nangtum tame kecheng lapen kejut an nanglang thorno don marli, nelitum part 1 tame lang pen ako non la part 2 la mate second episode don marli, lasi non daksi nangthon paklangpo don marli, lasi kecheng mejut nanglang thorno, lapu nanglang dunmo don marli dei. Oh, puta yo lok aiset. Burhi Dihing. Pia pia? Burhi Dihing. Oh, Burhi Dihing don marli, laso aroi amen ke ho. Aroi amen lo, laso dolong amen lo. Ko, pulo bon hodi aber, pulo aber, lang lo. Chalo, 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 chalo. Episode 2 abang don dak Bogibeel bridge nangtum aphan paklangpo pulo. Laso adolong dingpik pusi pu, kadokave chethan tame neli tame a-real abang theklonglelang, pini abang theklong chitpo don marli. Excited pik an lo ketheklong aphan. Lasi nangtum tame kelang abang pajut thuno, kadokave nangtum theklongpo. Morning. Morning. Kardom. Kardom. Klanglo. Excited pik an lo don marli. Lapen heli don marli, thoi pen itum kevang kevang hedi non stop lo don marli, kadokave itum sangse pino lapusi petheng vaklo mane kevang lo hedi don marli. Lasi lalo don marli, la neli ajir dingklui pen laso adim kevang kevang pu pen hedi pini ke neli vanglong chit an lo don marli, lapen ajok nangtum tame theklong chitpo. Laso dolong kan hedi kachethang, laso dolong chethangpik an lo don marli. Lasi lang ta langmepik adim hedi ekdom mane non ta hedi lele angko pen ta hedi excited lap an lo don marli, ko-an hedi kelang angtung pe he. Lasi nangtum tame lason a-dream do pulote nangtum tame chunvek don marli. Atum si lapuson mane akemang pon do pulote neli sitame ajir dingklui pen lo lapuson akemang pon. Lasi pini ke ladak nangtum aphan finally nangpaklangpo don marli. Lapen nangtum tame theklong chitpo laso adim langmepik an don marli. Railway track dei la? La, langmepik an don marli, laso selam abang. Kong song ma railway track. Oh, la kungkung atovar do don thu boi ho. Oh, lalo don marli ho dei, pelelo. Lalo, lalo, lalo. Oh, tere. Oh, okay, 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 okay. Oh. Ahok ahak lo bon labang kalanglo. Oh. Langlo bo halai ho lokai he. Po kalanglo. Don marli, finally, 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 le chelo don marli, kadokave nangtum theklonglo yo, kadokave lang kethe ong pusi la ekdom lok plano don marli, kadokave nangtum theklonglo yo. Upu thang achechar chepinlo. Non nelitum hopu direct kap krak po don marli, hopu parai an itum pale thorpo don marli. Jo lang ekdom thang achechar chepinlo, langthepik an don marli, thang achechar chepinlo, inghun thu inghun ne la lang pen uha kethot po hedi don marli. Langthepik an don marli yo. Kadokave nangtum theklonglo. Lapen la lapu pen hapu parai an kepar aphan 16 minute an bak nangtho don marli, gari pen jo heli chat pusitame. Lapen la non itum abang athak ta bukno, lapen laso aber abang train si damlo don marli. Aber abang train track lo, lapen athak abang la gari motor hai si chelenglo don marli. Lapen laso adim la kadokave keselam patang ke 2018 aningkan malom si patang don marli. Langthe dolo dei, pirthe pensi. Jos don marli. Lok ailo lang te lang long ke la lang ang ui ketok po hedi mate ekdom lok pharo thang lai di ekdom yo chechar pameme jo. Lang ante lang lo, Brahmaputra roi lo dei la ini ke. Asia pen keding nai, a-bridge abang bo, dolong abang bo dei. Oh, la long don marli. Nangtum theklonglo, lasi nanglitum kelang ma dei ekdom. Pajut thuen ode don marli lapen support non kadokave sitame. Hello, pik hat Diphu pen kevang si dak an jo. Pini mane traveling vlogs vang masi la nangpaklanglo nangtum aphan jo. Dingpik lang bonta. Don marli netum hedi, atumi pen vangjui, peda pen hedi mane mahang chimur pe lang, non si brush kori lang pu dak Bogibeel adolong nangpar-et pu parai, non dak si mahang chimur lang pu. Soching thilok lo. Non si soching thilang lo. Lang don marli lang thepik an jo hadak ke. Non koson hedi non kedam si pasang pedang paklangpo pu ya lo jo. Lang thepik an jo don marli. Peda pen lo netum hedi thang acho chepin lang. Non si mane la brush koripo lade si breakfast koripo pu ya lo jo. Lasi mat pu la Bogibeel adolong lapu arum asun asun tuk amatsi dak non soching thi pu ya lo jo. Langmepik an don marli lasi koson nangtum comment along than pachini non. Hello pik Diphu pen hedi, 400 kilometers use dak an hedi. Tame vang pen than paklanglo jo. Si non ada itum brush kori lang don marli. Don marli non mai kadokave sitame itum fresh up tanglo. Kadokave tame jo, RJ asapso. Break chet chala son jo. Mepik lo ba. Dak si kadokave do ekdom lo. Yang isi ke chepang ekang de lo dak si. Alomso sun pen. Masi non bang asapso dress hai tame lo pu chela pru lo. Ba dak alomso sunpo, dak photo hai chitulipo, lapen. Sone sunlo ne sunlongle ne hai. Sunlong bude dak sunpo. Photo hai chitulipo, pusi memory aphan hello wing pusi dak hai bang ver ke. Thekthedet pusi. Asapso mane photo chitulipo, don marli nasi la nanglang bom mo. Jo don marli lahelo lang o, Bogibeel aheri lo aroi lo, thepik an ho pu pen, ho lapu-an lo don marli jo, thepik an jo lang o. La hedi lang hedi mane lang kethe-ong apotlo mane lok chaplong ihun hedi thek masi theklongle pin jo lang thok jo. Lapu pen pusi, pusi aber lo don marli ho pusi kili lo jo. Dak hedi mane sang na sang long o ya lam bang hedi don marli amatsi num ta malomso pu ya jo. Lasi lalo don marli, mo nangtum langme langno la comment along than pachini do. Hello wing pen vang sengthon nangpaklanglo jo. Non netum dak pen dak main town an chedam thu pulo, mane ani chodam aphan. Jo lahelo. Lasi la-an helo don marli. Lapu nanglang thu bom mo, nangpaklang mon thu bom bo tovar. Don marli, non bang netum dak Bogibeel bridge mate adolong nangtum theklonglo. Kadokave sitame nangtum aphan nangpaklang ponlo, lasi non bang ke nelitum hadak pen bang vang halo, lasi nangtum theklonglo. La non lang bong nangtum la bang second episode lo don marli. Athe Diphu pen dak kevang helo pik pusi episode bipon koklo. Lasi la nangtum episode 2 along sitame nangtum theklonglo. Lasi non bang ke dak town an palepo, main town an, dak bang kadokave netum an choponpo. Tove an chopen non peda pen athang tame netum chopon pin lang, kadokave sitame isi an kangchir song saksi le jo. Chirpik lo. Jo. Pu ma ke doi chopo. Enjoy pik an lo don marli, mane hello wing adim sitame vang pen nangtum aphan nangpaklang longlo. Traveling vlogs vang pen nangtum aphan nangpaklang longlo, ke enjoy hedi phrek pik an don marli. Adim hedi langmepik an adolong, mane non kelang the-o mati di don marli. Amatsi ekdom apirthe pen siti lok kling lo, hala lang au ha kethur pe don marli. Langmepik an don marli dak lom avi hedi, non asapso arni nangso lo ma hedi. Tove pen kevang thu arve kejang soli Kaziranga reserve nanglut pen thu arve kejang, kejang, kejang. Non ansi mane arni nangkeso jo. Non nangkan lo 10, 10 baji le jo. Mo first bang don marli laphan si tin koklo, pisi thihek ma pu, seta kali hedi lake. La apar de si leji alam abang ke. Mo mane ong si latum Diphu pen kecharli aphan university ingdun ni pote dak le vang na choklo, do na choklo. Dibrugarh University. Hala. Me kethe pen tok. Oh, la main gate lo. Oh, lang komen lo. La lo. Teman ba, nelitum abang pusi dani ho, la park ko. Gari dopik an. Dak lo, ancho dampo. Ancho lo, hotel lo, lo. Adi ni chalo chalo bana. Adi do. 12:30. 12:30 bondi. Samaguri na pache lo sa ancho. Number bhi hai. 863. An kedang lelo don marli, non ancho pulo ok kahong lang thak ok. Excited lo lo pe kangchir. Thora di. Anke hala menu lo bon don marli lo. Rice 70 bon, plain rice ke. Menu lo le. Oh, don marli. Thak ok sang le chit lo. Ichon cholong ke. Aunty, namaskar de. Chef do di phak ok abang he. Dining samping ano tuve pen. Tuve chu phan non abang chumi chelo yo. Yo. Ring rang sa. Cholo sa. Tuve pik ano, chef do pik ano. Don marli kadokave nelitum non an chotang-et pen hedi non ladak Jogos Park pu mane town adung a park lo hedi dak vang pen. Ato han ako dak si nangpaklang thu don marli lake mane la town adung le kedo he. Lasi pida abang nelitum han neli dak Bogibeel si paklang pulo non abang la Bogibeel athak thulo labang ke. Nelitum lapu pen si vanglo don marli pu pen. Lapen pu pen lapu lo yo. Adim hedi domepik an don marli dak he. Mane la town adung mane arai ma hedi. Tomon ta vangpik an don marli ho jo. Lang ta thepik an lapen lang ta chihopik an don marli dak ke. Arve jang-ong pulo he. Pen hadak pida Bogibeel along tame la lang kethe-ong apotsi thang achichar chepin lok ailo non dak tale yo. Dak abang itum dak adung an le he jo. Lang thepik thepik an don marli. Lang aphere meme tame aso lang lang mesen puya he lason ja. Lang achihopik an lo don marli, lapen lang athepik an lo thang achichar che ekdom lang thep lang lo don marli yo. Lang thepik an don marli he ekdom don marli yo. Tori ne don marli latum he chinine dale yo. Oh, wah, biar lah. Don marli, nangtum kadokave theme theklonglo lake Brahmaputra mane la Bogibeel pen athak abang lo don marli, lang thepik an jo, kadokave nangtum theklonglo jo. Pida abang than la Bogibeel si paklanglo, lapen lapu chibom chibom min town la kadokave lapu chibom pen dak tame ako nangpaklanglo. Laso adim lo mane tibok he le di town pen he. Asapso lapu side nangtum vanglo telo. Hari di lapu SP office nangtum theklong di la hala municipal board he, laso office adung lo. Lapu vanglo theklongpo. Lang thepik thepik an lang don marli. Ke ham mane non arve nangjangsi le yo. Ke nelitum abang Diphu dam ako chedam thupo pu ya le yo. Dak pen. Yo lang thepik an yo. Pu aber lo don marli yo lang. Pu athak lang. Lok ai lang arve kejang lok bon di lamang ha. Yo. Lang thepik an. Lang thepik an. Non nelitum dak pen kedamlo mane Diphu chedam thupo pu ya lo don marli, kangting kangting lo non yo. Na 5 pu yo lamang ke. Aning velo. Arve ta nangjangsir lo. Si non dak pen dam thupo lapu nanglang bom de don marli. Arve kejang cheng lo don marli yo. Arve kejang lok lelo. Don marli, nanglitum aphan kadokave a vlogs tame nangvanpilo lapen nangtum tame theklonglo episode 1 lapen episode 2. Lasi dak Dibrugarh an vang pen dak hala inut ingjir aphan dak nangthonlo lang. Mane job daksi mane nangkejon pu jalo. Amatsi dak laphan otekanglo lapen inut korte abang hadak Sibsagar longlo. Pen dak netum tame lapu jui pen along along jui pen kadokave nangthan nangpaklanglo. Lapen dak Bogibeel a-bridge tame nangthan nangpaklanglo lapen nangtum tame theklonglo don marli. Lasi non abangke netum dak pen kebar thulo, apor abangke lalo non 4:16 lo don marli. Lasi ko-an tong hem kele ne chininedetlo. Lasi non arve tame lapu jangpik anjo. Non nangkejang kecheng lelo jo. Non abang itum bang athom avelo, kevang ahut abangke bang pho. Lapen non kedam abangke kaprek episode po don marli. Athe dingpikji alam abangke, la amatsi neli episode abangsi bonai pondetlo. Kadokave dak nangkele pen kejui, la kadokave abangke episode 2 lo. Lasi non abangke, non dak pen kebarlo pusi episode 3 lo don marli. Theklongpo nangtum hem chedam abangke. Non abang lapu ha Siloni an pensi dampo ha. Okay. Kevang ahut abang netum Kaziranga ahut si tuve si vanglo, ajo amatsi thangta view chechar pamemedetlo. Tame non itum kachedam ahut abangke pu Siloni an pensi dampo lo. Hanjanglangso ahoi pu pensi pacheplatpo don marli. Lasi don marli, episode 2 abang la-an helo, lasi la kadokave nangtum aphan tame chorolo, neli channel lapuson nangkelangdun thupot. Lapen dak Dibrugarh a-vlogs abangke la-an helo don marli, lasi momentum ne vang chinidetlo, vang ne vang ne sitame la pini kevang an a-video la nangtum nangtheklonglo, lasi Dibrugarh aphan abangke tata lo, bye bye lo non amatke momentum ne vang chinidetlo. Lasi episode 2 ke la-an helo don marli, non abang episode 3 abangke mo kaprek nontum dambomlo pu hadak ketheklongpo episode 3 abangke. Lasi lalo don marli. La-an helo episode 2 ke mo episode 3 along le chetong nang dei.